Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: азҵаарақәа ҭакда иаанхеит. Гал имҩаԥысыз амашәыр алмыршареи аԥырҟәҟәаареи рзы агәыԥ есымзатәи аилатәара лҵшәадахеит. Афымца еиқәыршәара ахылаԥшразы Амшын Еиқәафымцамч иӡырнагеит ацифратә диспетчертә ҭӡы. Иқьиоу Аҟәа, ихацыркуп агәыҳалалратә проект ҿыц. Иахьа Гал имҩаԥысит Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы амашәыр алмыршареи аԥырҟәҟәаареи рзы агәыԥ есымзатәи ԥшьганктәи аиԥылара. Ҳаделегациа анапхгара азиуан Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Арлан. Аԥсуа ган аҟынтәи амшхәаԥштә иалаҵан Атхазориа Татунашвили ҳәа Қырҭтәыла аиҳабыра еиқәдыршәаз асиа иадҳәалаз азҵаара. Иахьа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵаз ахҳәааҿы Қырҭтәыла аиҳабыра рхымҩаԥгашьазы агәҭынчымра аадырԥшит, аха Гал имҩаԥысуаз аиԥылара иалахәыз рҟынтәи аԥсуа ган адгылара рмоуит. Амашәыр алмыршареи аԥырҟәҟәаареи рзы агәыԥ еиднакылоит Аԥсни Қырҭтәылеи Урыстәылеи еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаареи Европатәи ахеилагеи рхаҭарнакцәа. Амза анҵәамҭазы дара рылацәажәоит аҳәааҿ аҭыԥ змоу ахҭысқәа, иҟарҵоит аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы алкаақәа. Ааигәа Қырҭтәыла аԥыза-министр иҳәеит, Отхозориа Татунашвили ҳәа еиқәдыршәаз 33-ҩык рсиаҿ ишыҟоу аԥсуаа. Уи иаанагоит, Қырҭтәыла иазыбзиоу аҳәынҭқаррақәа рахь ицар, Қарҭаа рыдҵала дара рырбаандаҩра шалшо, анаҩс Қырҭтәыла ҟардәықәҵаразы. Ақырҭқәа реиҳабыра ирыԥхьаӡоит асиаҿ иҟоу 1991 шықәса инаркны ацәгьоурақәа маҷымкәа иҟарҵахьеит ҳәа. Ақырҭқәа еиқәдыршәаз асиа ахҳәаа зыҟаҵо Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿ иазгәарҭеит, иара Женеватәи аицәажәарақәа рымҩаԥгара иаԥырхагамзар ишамыцхраауа. Иахьатәи Галтәи аиԥылараҿы Аԥсны ахаҭарнакцәа уи аанрыжьит ихыркәшахаанӡа. Мы предупреждали грузинскую сторону несколько месяцев назад, что такой шаг недопустим, он будет направлен на осложнение переговорного процесса, не будет способствовать сближению позиций, поиску каких-то компромиссов и так далее. Несмотря на это, грузинская сторона пошла на такой шаг. Сегодня в начале встречи мы поставили вопрос о том, что с повестки дня нашего формата, формата МПРИ, вопрос Отхозория должен быть снят. Мы дали время на обсуждение нашей позиции нашим грузинским коллегам. К сожалению, после часа обсуждения они не смогли прийти к какому-то результату, который позволил бы нам продуктивно работать здесь, в городе Гал. В результате мы озвучили позицию абхазской стороны, что в таких условиях ни сегодняшняя встреча, ни завтрашняя встреча в формате МПРИ невозможна. Было обсуждение нашей позиции, она осталась прежней. Практически мы не приступали к обсуждению тех вопросов, которые стояли в повестке дня. Мы сегодня завершили встречу. Что будет дальше, покажет время. Мы оставили определённые возможности для компромисса со стороны грузинских наших коллег. Посмотрим, как они воспользуются данной возможностью. Абасала, Қырҭтәыла аиҳабыра еиқәдыршәаз асиа разнеишьа рыԥсахаанӡа Галтәи аиԥыларақәа рлахьынҵагьы еилкаамкәа иаанхоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа усутә визитла Москва дыҟоуп. Иныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡараны атәыла аиҳабыра рнапхгаҩы аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит. Абри атәы анацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара аофициалтә саит. Ахәҭакахьала Геннади Гагулиа диԥылеит Урыстәылатәи Афедерациа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко. Ирылацәажәон ҩтәылак рыбжьара асоциал-економикатә усеицура азҵаарақәа, аинвестициатә программа анагӡара, асоциал инфраструктура, аекономика, атуризм рырҿиара. Муткои иареи реиԥылара аихшьаалақәа дрыхцәажәо Геннади Гагулиа иазгәеиҭеит, Аԥсны асоциал-економикатә рҿиаразы апрограмма анагӡара ԥсахрада ишаанхо, 2019 шықәсазы иарбоу апроектқәа зегьы шынагӡахо. Иара убас иахьа Геннади Гагулиа диԥылеит Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәыла аминистр Сергеи Чеботарев. Аганқәа рылацәажәеит 2017-2019 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә рҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа анагӡара азҵаарақәа. Убасгьы Геннади Гагулиа даҭааит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа. Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахбеи иареи реиԥылараҿы аԥыза-министр далацәажәеит Урыстәылеи Аԥсни рсоциал-економикатә усеицура ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Аԥсны афымца амчхара аҭагылазаашьа ацклаԥшразы Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа шьҭарнахыс рхы иадырхәалоит иҿыцу аԥхьаӡатә адиспетчертә ҭӡы. Уи еиԥшны иҟаҵаз ажәытәтәи ахсаала иалшоз маҷын. Уажәшьҭа Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәа рус акырӡа иманшәалахеит. Атехнологиа ҿыц аус шауа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Амшын Еиқәафымцамч иаҵанакуа аоперативтә диспетчертә маҵзура аҟәша аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы ари ауада аҟынтәи Аԥсны афымца амчхара аҭагылазаашьа иацклаԥшуеит. Уи алеиҩеира иахылаԥшуеит. Ҳтәыла афымца еихшарҭақәа рҟны амашәыр ааҟалар, адырра ҟарҵон ари ауадахь, анаҩс уи аҭыԥ ахь изыхәҭоу аҟәшақәа дәықәырҵон арҽеиразы. Ԥаса уи азы ҳтәыла афымца еихшарҭақәа рҟынтәи ҭелла рыҽрымардозҭгьы, уажәы атехнологиа ҿыц аларгалеит. Провели огромную работу по реконструкции управления технологическими процессами. Как видите, установлен новый диспетчерский щит, цифровой, в котором мы видим, в частности, диспетчер видит все перетоки и нагрузки на определённых подстанциях. Иқәыргылоу иҿыцу аԥхьаӡацтә адиспетчертә ҭӡы аҟны есминуҭ ахыԥхьаӡарақәа рҽырыԥсахуеит. Уи ала адиспетчер еиликаауеит афымца еихшарҭа цыԥхьаӡа иаарышьҭуа амчхара зеиԥшроу. Анаҩс иӡбоит уи иахьынӡашьҭыхтәу, мамзаргьы иахьынӡалырҟәтәу. Шьҭарнахыс фымца еихшарҭак аҟны амашәыр ҟалар, ари аекран аҿы иаразнак ицәырҵуеит иахьыҟалаз аҭыԥи изыхҟьази, уи нахыс зус иазҟазоу аспециалистцәа уи аҭыԥ иқәырҵоит аамҭа рацәа мгакәа. Минус старого щита был в чём? В том, что, во-первых, он был аналоговый. Кое-какие переключения надо было вносить здесь на схеме вручную, а здесь уже всё автоматически показывает. И плюс ещё на старом щите мы не видели защиты, от какой защиты отключается то или иное присоединение. На новом щите мы это всё видим. Зынӡа афымца амчхара ахсаала иунарбоит 18 афымца еихшарҭа, убасгьы аихшарҭақәа зегьы хаз-хазы иаартны урыхәаԥшыр алшоит. Атехнологиа ҿыц афымца еихшарҭақәа раҳасабырба аҟаҵараҿы аԥыжәара амоуп. Уаанӡа ақьаадқәа хадырҭәаауазҭгьы, уажәшьҭа аспециалистцәа акомпиутер иҭагаланы аекран аҿы иахәаԥшыртә аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Нал Чхьынџьариа-иԥа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы ареспублика зегьы аҟны имҩаԥысуеит ашколтә хәылԥазқәа. Шәҩыла аушьҭымҭацәа ашколтә ԥсҭазаара ааныжьны амҩа ҿыц ианылоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспублика ашколқәа роушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит. Акыр иаԥсоу аушьҭымҭацәа, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа, шәышьҭахьҟа иаанхеит игәырӷьахоу, аха аџьабааи агәацԥыҳәареи згым ашколтә ҵарашықәсқәа. Шәара шәабиԥара роуп ҳаԥхьаҟа ишьҭызхраны иҟоу ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра амчхара аԥеиԥш. Ҩашьара зқәым, иҵегь ишеихашәҳауа шәҵара, шәдырра, ишаашәырԥшуа аихьӡара ҿыцқәа иалышәхраны иҟоу азанааҭқәа рҿы. Агәра згоит шәырҵаҩцәеи шәҭаацәеи лацәааихьшь ҟамҵа акыр шықәса ишәырҭоз агәцаракра ду шәара шәшаԥсахо зегь рыла, дыррала, ԥышәала, ҽазышәарала. Анцәа ишәаҭәеишьааит агәыхәтәыхьӡара, шәдырра аизырҳараҿы ақәҿиара ҿыцқәа. Гәык-ԥсык ала ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, аразҟы бзиа, агәамч ӷәӷәа. Илашазааит, шәҭышла иқәҵазааит шәызнылаз аԥсҭазааратә мҩа ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак имҩаԥнагеит инеиҵыху аилатәара. Уахь ааԥхьара рыман Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Шьынқәбеи ареспублика егьырҭ араионқәа рхеилакқәа реиҳабацәеи. Аилатәара ихы алаирхәеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Ҷопуа. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа аилатәара аартуа дырзааҭгылеит аизараҿы иқәгылаз амшхәаԥштә азҵаарақәа. Урҭ ируакын ҳазҭагылоу аамҭазы араион аҿы ишьақәгылаз акриминогентә ҭагылазаашьа. Дрылацәажәеит аҭыԥ змаз азакәан еилагарақәа, ацәгьоурақәа. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ашьақәгылара шьаҭанкыла иҵызшәаауа ахҭысқәа аанкыламзар ҳажәлар рԥеиԥш ашәарҭара ишҭанаргыло. Очамчыра араион, егьырҭ араионқәа рҿы еиԥш, абра иахьа аизара имҩаԥаҳго аҩыза аизара Гагра имҩаԥыргеит. Уаҟа иахьа абарҭ ҳколлегацәа шыҟоу еиԥш ааԥхьара ҳаман уа ҳаҟан, Гәдоуҭа араион имҩаԥыргеит. Абас еиԥш ауаа алархәны, хықәкыс иҳамоугьы абри ауп, абыргцәа ҳажәа ҳҳәарц, аҿарацәа рҟынӡа инеиц, абри иаҳҳәо ауааԥсыра рҿы рхы ргәаҿы инаганы, џьара ԥсыхәак амазар, ҟәышрак ацны ахымҩаԥгашьа ҟалац азыҳәа. Анаҩс ажәа змаз аҩныҵҟатәи аусқәа Очамчыратәи рыҟәша аиҳабы Амиран Матуа ҳазҭоу ашықәс азбжазтәи аусура иахьшәаауа ҟаиҵеит. Дырзааҭгылеит ацәгьоурақәа ирҿагыланы имҩаԥырго аусурақәа рлҵшәақәа, иара убас аҭыԥ змоу ауадаҩрақәа дрылацәажәеит. Араион ахада Хьырԥс Џьопуа иазгәеиҭеит ҳауаажәлар рыԥсҭазаара аиӷьтәразы, рсоциал-економикатә ҭагылазаашьа ашьҭыхразы иззааҭгылатәу азҵаарақәа ианаамҭоу аус рыдулара хымԥадатәины ишиԥхьаӡо. Иҳәеит хшыҩзышьҭра шаҭалатәу аҿар усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара азҵаара. Ҳхеилакқәа, ҳара ҳқыҭаҿ ҳанхома, ақалақь аҿ ҳанхома, аҳаблаҿ ҳанхома, ачара аауама, абри Аполлон Нестор-иԥа иаауҳәақәаз зегьы-зегь уӡбартә еиԥш изыӡбаша ауааԥсы агәылараҿ иҟоуп, аиашьараҿ иҟоуп, ажрацәараҿ иҟоуп, зегь ыҟоуп. Убри ҳхы иаҳархәартә еиԥш зегь дароуп, убри асистема ус аҳаруртә еиԥш иаҳзыҟамҵаӡеит. Алаба шьҭухырц уҭахызар, ауаҩы духьчарц уҭахызар, агәаҟра данақәшәа иашҭа уҭагыл, дыхьча. Ус ианузыҟамҵалак, арахь иаакылсны изхароу иԥшаара уи зынӡаск имариоу усуп. Убра даара ахьысҳара ҳамоуп, саҭашәымҵан, абрахь зегь раԥхьа иргыланы шәа шәыхшыҩ ҳҭахуп, шәдыррагь ҳҭахуп, шәажәа аҟәышра анаҷыдангьы иӷәӷәоу, иџьбароу, ииашоу ажәа аҭахуп. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Шьынқәба ицәажәараҿы иазгәеиҭеит ҳтәыла араионқәа рҟны аҵыхәтәантәи аамҭазы абыргцәа рхеилакқәа имҩаԥырго аилатәарақәа иааидкылан хықәкы хадас ишрымоу ахеилак аидеиа Аԥсны Аконституциа анырԥшра. Аамҭа ҟамлаӡац, ҭоурыхлагь шәҭахызар ишәҭаху сзыжәу, иҟамлаӡац ҭоурыхлагь. Иахьа еиӷьны аԥсуа иԥсҭазаара ҟаларц, иахьа еиӷьны илшара цәыригарц, иҟазара цәыригарц, аҵарадырра иоурц, игәабзиара еиӷьхарц, иҟазма уаҩы изаамҭа? Абригадир ибжьы мбакәа ҳәа ашьжьымҭан ацәа ҳалахәқәа ҳаҟан. Аҟанҷ ахь шьоук цон, ачаи ахь шьоук цон, аҭаҭын лаҵ ахь шьоук ҳцон, ҳара ҳааҩык, 10-ҩык ҳаҟан. Аха убысҟангьы аԥсҭазаара интересын. Избанзар, сызхәыцуа сҿаасхан, ҳаныхәыҷқәаз аха ҳамаӡамызт. Аха ҳауазҭгьы, абарҭ иахьатәи аҭагылазаашьақәа иреиԥшыз мзызк цәырҳгар ҟаларын. Аилатәараҿы иара убасгьы ргәаанагарақәа рҳәеит Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟынтәи ааԥхьара змаз абыргцәа. Алиас Қәарсаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иқьиоу Аҟәа, абас ахьӡуп иахьа иӡыргаз агәыҳалалратә проект ҿыц. Уи хықәкыс иамоуп ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа агәыҳалалратә уснагӡатәқәа рымҩаԥгара, ауааԥсыра реидкылара. Ас еиԥш апроект аиҿкаара абзоурахеит Аҟәа ақалақь ахадара иҟанаҵаз аԥшьгамҭа. Иара еиднакылеит Аԥсны иҟоу агәыҳалалратә фондқәа ԥшьба рхаҭарнакцәа. Иқьиоу Аҟәа ҳәа захьӡу агәыҳалалратә проект аиҿкаара ақалақь ахадара ргәы иҭоуижьҭеи акрааҵуан, аусгьы адырулон. Абар уажәшьҭа ари апроект аусура иазыхиоуп. Иара ахықәкы хадақәа ируакуп ауаажәлар ргәыҳалалра радыԥхьалара, ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа адгылара рыҭара уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Рацәаҩуп ауаа зҭагылазаашьа уадаҩу, ацхыраара зҭаху, урҭ лассы-лассы ирыҩуеит арзаҳалқәа аматериал цхырааразы, аха аҳәынҭқарра иҟанаҵо шмаҷымгьы, аҳәынҭқарра алшарақәа зегьы ирызхаӡом. Убри аҟнытә иаҳхәыцит абри аҩыза апроект аиҿкаара. Ари апроект иаҵанакуеит ԥшь гәыҳалалратә фондқәа: Кьараз, Ашана, Инвасодействие ҳәа изышьҭоу, насгьы Вереск. Убри апроект аҩныҵҟа еиҿкаауп аусмҩаԥгатәқәа рсиа. Убри асиа инақәыршәаны аусура еиҿыркаауеит. Апроект Иқьиоу Аҟәа аҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа рыдгыларазы имҩаԥысраны иҟоуп еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы иқәыргылахоит аԥара еизгарҭатә ҭыԥқәа. Уи инаҷыдангьы шықәсык ахь знык имҩаԥгахоит агәыҳалалратә фестиваль. Ҳара ҳхықәкы ауаажәлар агәыҳалалра радыԥхьалара ауп. Уи знапы алаку зегьы ибзианы иаадыруеит ҵакыс иамоу. Ҭаацәарақәак рзы уи зыда ԥсыхәа ыҟам цхыраара дууп ҳәа ҳазгәарҭон аиԥылара иалахәыз агәыҳалалратә фондқәа реиҳабацәа. Абас ала, иахьарнахыс Иқьиоу Аҟәа апроект аусура иалагеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба усутә визитла Шьамтәыла дыҟоуп. Абри атәы аарыцҳауеит аспорт азы аҳәынҭқарратә еилакы аҟынтә. Уаҟа иазгәаҭоуп Сириа аспорт аминистри, аолимпиатә еилаки, аспорттә қәԥаразы афедерациеи рхадацәеи, еиуеиԥшым аспорттә хкқәа рзы афедерациақәа рнапхгаҩцәеи рԥылара. Ирылацәажәоит аспорт аусхк аҟны Аԥсни Шьамтәылеи русеицура. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира 25 шықәса ахыҵра иазкны ҩтәылак рыбжьара аспорттә еицлабрақәа рымҩаԥгара азҵаара. Иазгәаҭоуп иара убас Сириа аспорт аминистри аспорттә федерациақәеи аус рыцуразы амеморандум анапы аҵаҩра. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа ахшараиурҭа аҩны ашҭаҿы сынтәатәи ашықәс азы ихацыркхоит иԥшьоу Анцәа иан илызку аиаша хыҵаратә ныҳәарҭа аргылара. Уи аҭыԥ аҿы аџьар адырсит, абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Апресс. Аныҳәарҭаҿы иқәыргылахоит ахшара зауа рҭынхацәа зымҵаныҳәо Анцәа иан лсахьа. Аныҳәарҭа дыргылоит адинхаҵаҩцәа иҟарҵо аҳәареи еизырго аԥареи рыла. Рашәара 18 инаркны 25-нӡа Болгариатәи ақалақь Албена имҩаԥысуаз аԥшӡара жәларбжьаратәи афестиваль далахәын хышықәса зхыҵуа Аԥснытәи аӡӷаб хәыҷ Сабина Барцыцԥҳа. Лара Аԥсны ахьӡала аԥсуа бираҟ даҵагыланы дықәгылан. Афестиваль аҟны аԥсуа милаҭтә кәашара налыгӡеит. Сабина еиуеиԥшым аноминациақәа рҟны аиааира лгеит. Лара афестиваль иалахәыз зегьы дреиҵбын. Сабина Барцыцԥҳа ааԥхьара лырҭеит Естониа, Литва, Ҭырқәтәыла, Филиппины рҟны имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи афестивальқәа рахь. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 20-25, ҽынла 31-36 градус ишоурахоит. Амшын ӡыҟәандара 25 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.